Erik Jensen Siumut siulittaasuatut sapaatiummat qinigaaqqippoq. Erik Jensenillu naatsorsuuteqarneratulli Múte Bourup Egedep naalakkersuisooqatigiinni suleqatigiinnerup ingerlaannarnissaa naatsorsuutigaa. Naatsorsuutigaara patajaatsumik ingerlatsisinnaanermut siunnerfeqarneq massakkut suli nukittorsaqqillugu ingerlaqqissasugut. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta aggustimi Qanorooq siulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Naatsorsuutigaara massakkut naalakkersuisooqatigiinnermi suleqatigiinnerput ingerlateqqissinnaagipput. Taama oqarpoq Inuit Ataqatigiit aamma Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede. Erik Jensen Siumumi siulittaasutut qinigaaqqereersorlu taanna taama KNR-imut oqarpoq. Qasigiannguani Siumut siulittaasussarsiornerani qinigassanngortittuni pingasuusuni Erik Jensen 39-nik taaguunneqarluarluni siulittaasuuginnassasoq Siumumi ataatsimeersuaqataasut aalajangerpaat. Erik Jensenillu naatsorsuuteqarneratulli Múte Bourup Egedep naalakkersuisooqatigiinni suleqatigiinnerup ingerlaannarnissaa naatsorsuutigaa. Naatsorsuutigaara massakkut naalakkersuisooqatigiinnermi suleqatigiinnerput ingerlateqqissinnaagipput, nuna pillugu inuilu pillugit sulinerput patajaatsumik aammalu ineriartornermut toqqissisimanermillu pilersitsiviusumik. Oqallinneq qanoq katisigaanerat. Siumut ataatsimeersuarnermini partiip anguniagassaanik nutaanik anguniagassiivoq. Tamannali naalakkersuisooqatigiinnermut akornutaanavianngitsoq Múte Bourup Egedep naatsorsuutigaa. Naatsorsuutigaara patajaatsumik ingerlatsisinnaanermut siunnerfeqarneq massakkut suli nukittorsaqqillugu ingerlaqqissasugut. Aammalu soorunami Siumut ataatsimeersuaqqammerpoq. Taamaalillunilu aamma siulittaasumik aammalu anguniakkanik toqqammavissanik nutaanik aamma pilersitseqqammerluni. Taamaammat akunnitsinni oqaloqatigiissutissaqarpugut, naatsorsuutigaarali pisarnitsitut angusassap pitsaanerpaap nunamut inuinullu tunngasut siunertaralugit aaqqiissutissanik nassaaqatigiikkumaartugut. Eqimattut sisamaanik aalisarnermut. Siumut ataatsimeersuarnerani nunatsinni aatsitassanik uranimik akoqartunik piiaasoqarsinnaanera oqallisigaat. Siunnersuutigivarput taannalu oqaaseq nunatsinni aatsitassarsiorsinnaanerup peqqissutsimut pinngortitamullu akornusiinngippata aallartinneqarlutik aningaasarsiutaalertariaqartut Siumut isumaqarpoq. Siumullu nunatsinni aatsitassarsiornermik suliniutit aamma naak uranimik piiaanermik ilaqarsinnaagaluartut taperserniarlugit sapaatip akunnerata naanerani erseqqissaatigaa. Tamatumanili Inuit Ataqatigiit allatut isumaqarput. Naalakkersuisut kiisalu Inuit Ataqatigiit siulittaasuata Múte Bourup Egedep tamanna itisuumik tigunngilaa. Naatsorsuutigaara partiit tamatta apeqqummi tassani assigiinngissinnaasumik isumaqarnerput. Taanna uniffiginagu inuiaqatigiit ineriartornissaat toqqissimasumillu aamma aqunneqarnissaat aallaavigalugu suleqatigiinnerput nangikkumaaripput, massakkullu aamma aallaavittut toqqammavigivara naalakkersuisooqatigiinnermi isumaqatigiissupput, taannalu aallaavigalugu sulinissarput aamma naatsorsuutigalugu allatut isummerfissanik peqartigata. Inuit Ataqatigiit Siumullu 2022 aprilimi naalakkersuisooqatigileramik naalakkersuisooqatigiinnerminni uranimik piiaasoqarsinnaannginnissaa isumaqatigiissutigaat. Folketingimut qinersinermi tullermi Siumup maanna ilaasortaatitaa Aki-Matilda Høegh-Dam qinigassanngorteqqinnianngilaq, Sermitsiaq AG taama allaaserisaqarpoq. Aki-Matilda Høegh-Dam Folketingimi aappassaa qinigaalluni maanna sulivoq. Taassuma nunatta Folketingimi ilaasortaatitaqarnerata isumaa takujuminaatsippaa. Nunatta Folketingimi ilaasortaatitaqarnissaata isumaa takujuminaatsippara nunatta nammineq aalajangiisarnissaa kissaatigigatsigu. Naalakkersuisut minnerusutut inississanngikkutsigit naalakkersuinikkut pissaanerup nunatsinniinnaq ingerlanneqarnissaa qulakkeertariaqarparput. Taamaammat takorloorpara siunissami nunatsinnut uternissara nunatsinnilu sulinera nangillugu, Aki-Matilda Høegh-Dam Sermitsiaq AG-mut oqarpoq. Folketingimulli siunissami sassaqqissinnaanini aamma mattutinngilaa. Maani Nuummi Industrivejimi Nunatta Isiginnaartitsisarfiata illorsua oqoqalersimasoq Nunatta Isiginnaartitsisarfiata tusagassiuutinut nalunaarummini allaaseraa. Illorsuaq isiginnaartitsisarfiullunilu isiginnaartitsinermik ilinniarfiuvoq. Nunatta Isiginnaartitsisarfiani sulisut sivitsortumik iluaalliortarsimapput oqoqartorlu juunip naanerani misissuisitsinerup takutippaa. Maanna allaffimmik attartoqallarpugut nunattalu isiginnaartitsinermik ilinniarfia utaqqiisaasumik sumiiffissamik attartoqallarluta illutta misissorneqarnerani. Oquk qanoq annertutiginersoq qanorlu iluarsarneqarsinnaanersoq paasinarsissaaq, pisortaq Vivi Sørensen taama oqarpoq. Hotel Kangerlussuaq Namminersortunit maanna pigineqalerpoq. Mittarfeqarfiit pisortaanerat Hinnarik Istrup tusagassiuutinut nalunaarummi taama allappoq. Hotel Kangerlussuaq mittarfeqarfinnit pigineqarlunilu ingerlanneqartoq Albatros Arctic Circle ApS-imut ullumi aggustip aallaqqaataani tunineqarpoq. Namminersorlutik Oqartussani Qeqqata Kommunianiillu akunnittarfiup tunineqarnissaa kissaataanikuuvoq. Akunnittarfiullu tuninerani pigisat nuunneqarsinnaasut tamaviisa ilanngullugit tunineqarput. Akunnittarfimmik piginnittuulersup Albatros Arctic Circle ApS-ip pisortaa Jørgen Larsen ima oqarpoq. Maannakkut Kangerlussuarmi ingerlatatsinnut Hotel Kangerlussuaq assut naleqquppoq. Akunnittarfiullu sulisui pikkorissut peqatigalutigit Kangerlussuarmi takornariaqarnerup suli ineriartorteqqinnissaanut assut qilanaarpugut, Jørgen Larsen taama oqarpoq. Hotel Kangerlussuarmi sulisooreersut piginnittup allanngornerani sulisoriinnarneqassasut tusagassiuutinut nalunaarummi mittarfeqarfiit pisortaanerat allappoq. Eqalunniarnerup aallartinnerani Nuup eqqaani sumiiffiit ilaanni eqaluit salullutillu mikisut aalisartunit maluginiarneqarpoq. Tamanna upernaap nillernerujussuanik aamma tatsit sikuerutiaannginneranik pissuteqartoq Pinngortitaleriffimmik aalisakkanik qalerualinnillu immikkoortortaqarfimmi ilisimatusartup nassuiaatigaa. Kusanartorujussuupput massakkut eqalui. Eqaluilli juunip 15-ianit aalisarneqarsinnaalermata taama kusanartigisimanngitsut aalisartoq Anton Mathiussen nassuiaavoq. Piniagaalernerminni juunip 15-iani sulipput allarneqaqqajarnatik sisoqqaajorpasillutik, salullutik, ikillutillu. Uku eqaluit Nuup kalaaliaraani juulip 19-iani assilisat puallavissimanngitsut takuneqarsinnaapput. Eqalunniarsinnaanerup aallartinnerani Anton Mathiussenip maluginiarsimasaatut Pinngortitaleriffimmi ilisimatusartup aalisartunit taamatuttaaq ilisimatinneqarsimalluni nassuiaavoq. Eqaluillu aasaq manna mikillutillu salunnerat nassuiaatissaqartippaa. Hvis vi har et meget koldt forår, hvor isen den ligesom går sent, jamen så bliver Upernaaq nillingaatsiarsimagaangat sikuerneralu kingusilluni, taava eqaluit imaanut sisunerat kingusittarpoq. Eqalunniartarnerit piffissami aalajangersimasumiittarmata eqaluit salullutik kusanarnerpaanngitsullu pisarineqartartut inunnit maluginiarneqartarpoq. Eqaluit uku Nuup kujataaneersut angillutillu puallarsimasut juulip 31-ani assilisani takuneqarsinnaapput. Eqaluit taseq ukiiffigisimasartik qimavinneq ajoraat qaammatinili pingasuni imaanukarlutik puallarseriartortartut tasermullu ukiiffissaminnut majoqqittartut ilisimatusartup nassuiaatigaa. Upernaarli nillersimatillugu aamma kingusissukkut tatsimut majoqqittartut taamatullu eqalukinnertut misinnarsinnaasartoq Rasmus Nygaardip nassuiaatigaa. Så derfor vil det også være svært at fange. Taamaammat eqaluit imaanut sisunerat kingusissimatillugu eqalunniarfiup aallartinnerani pisariuminaannerusarput. Eqalunniarnerup aallartinneranut sanilliullugu eqaluit kusanartorujussuanngorsimasut Anton Mathiussenip nassuiaatigaa. Massakkut pualasoorujussuanngorput. Ikaniipput avannaatungaaninngaanniit tikiussat. Taakkua mikinerullutik salunnerupput. Qassutit atorlugit juunip ulluisa 15-ianniit septembarip ulluisa 25-at ilanngullugu eqalunniartoqarsinnaavoq. Aalisaatit allat akuerisat atorlugit ukioq naallugu eqalunniartoqarsinnaavoq. Qanorooq naanialissavarput nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinnik knr.gl-imi atuarneqarsinnaapput. Silassamik ilimasaarut tullinnguuppoq, uagut TV-kkut aqagu nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.